Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iín hodún Aikkafor Boddelor IDP kemor eriya, hodún moóic. Toi iín kiyólla aiccé de yían aijjó hoói nofarí. Toi ere ammár moóic hodún aibá de súa giyé goi. Toi iín kiyólla aiccé de yían nan fusár loi saá foribó de eriya hás gorí. Toi eçé óite gura 200 300 lóti moóic óibo. Toi ere barkul óite. Toi iín kiyólla aiccé hoói nofarí, iínottú kessú juab sual gorá foribó de eriya. Toi eçé onora óilde hon kemor? Assalamu alaikum. Toi tuáñra ere kiyólla aiccó de baadi mahala ókkol? Yá, tuáñra keén de? Modot hattú soódde? Tuáñra eçé age alu talu faiyó de asé né? Romzanor bútore alu talu faiyó de asé né? No faiyé de yíanolla kessú dan goríbolla soódde yían né? بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiya, murubbi sáb, one hon kemor óiye de ze, one hon kemor? Añára IDP, Boddelor IDP kemor ze. Añára 111 kem buli hoi asé, añára Boddelor bazar mahalla. Ji. Horiyara, yián hon farar kem hoó de re? Yián horiyar kem? Tuáñra kiyólla aiccó de? Toi eçé alu talu age faiyó de asé né? Toi tuáñra eçé añára diyum né alu naki alu olai alu dibo de? Toi yíanolla tuáñra hoóbella buli añára ki hoóbella aiccó de né? Ói, yián buzá hoó, za hoó, eçé gola ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín óilde ek hodún Aikkafor Boddelor IDP kemor eriya. Toi iín kessú ki hoitó saádde, mani añárar duniyar zedún musolman bái boin asé, iínore kessú hotá hoitó saár. Toi ki hoitó saár hoilé, Incállah, eçé kessú manúic aiccé de, manúic ín kessú fosól loi aiccé de, tará de háilo no farer buli hoór, tará beci akka akki solde filde. Taráttu de asé kiyóttu beça nái, kiyó de asé gorí no farer, ar kiyóttu de asé tur gorí farer de dure dure zai ene de asé age kerettar uani basi ene ainto tiya. Ehón kiyé zai no farer buli hoilé tará beci akka akki óiye. Yián torfóttu tará aái zomi ene kessú Allar Rohingya báiyattú kessú modot saibálla tará aiccé, en buzi fari, en buzi fari. Ó, macállah. Toi ya, Rohingya bái ókkolottún modot saibálla aiccé hoilé, Rohingya bái, hítarar nombor asé né? Nombor de asé, eçé de asé, asé de eçé añára Mol Nozum sáb kó de uggúa asé, tañíttu bóle nombor asé, ibále zai ene kessú, óre tulíbo, óre tulíbo, índul nombor faile honó Rohingya báiye de asé, rahám gorom gorí dile ba dit fare, endilla asóle tará eçé aiccé dile de. Ó, macállah, macállah. Yián hoódde niki tará maiyafuain beggíne? Ó, ji, ji, yián saá de. Accá bái, Abdul Korim bái né, onor nam Abdul Korim bái? Ji, mor nam óilde Abdul Korim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Aikkafor Boddelor IDP kemor mazé. Bolo ki? Toi añára hoódde nohón laicí ere ziyán IDP kem hoór, yián mazé 260 kem asé. 12,000, 15,000 lóti moóic ókkol asé luure. Toi ér bútore eddók maincór rekka fa, eddók maincór rekka no fa. Toi yiántun gura 2 mac foijjonto mani rekka yó bone ki, kiyóre ki biyaram uggúar maa bala loi duniya thiya bone dekké de endilla cis hodún asé. Toi ere bútore hodún ziín hodún nait gorib ókkol asé, iín de dine hama dine há de, kessú maincé kétit gorí há, kessú maincé ziyán faáriya. Toi kessú maincé e ottó mari háile ar ottó hái no fare, endilla kessú moóic hodún aibá de asé, mare, yiáñt aibá de dhol ói giyé goi. Toi tuáñra ene, endilla añárar kessú tuáñra en salak giya moóic ói bade añárar hodún hóbor batti diga mani tuáñra duniyar mare ekka no zanor. Toi en hoibá de aibá de yián mare ó añár bet bet ai haner gai. Toi añára hoódde era ki gorí faijjum hoódde añára hóbor fai hoódde yián mare hoódde ki Molana Nozum sáb hoibá de uggúa moloi sáb asé, moloi sáb asé ki Nukamal bái ne ki ITB ne ki hoó uggúa hoó ítara hoódde eriya. Hoódde endilla uggúa bái asé hoódde bout zaga mare mani endilla añárar Rohingya ókkolor hañsé kessú modot wagera gorédde asé. Toi tañí báibar hañsé kessú añárar kessú mane tuáñra onora video banai bade kessú báibare kessú foóñsai faro na soó na. Kessú añárar Rohingya ókkol zere zere giyé, iínor hañsé ekka gorí añárar dukkór hálot ekka foóñsai faribálla buli. Toi en hoi bade kessú maincé aras gorér, kessú beci maincé haner, toi añárattú kessú kessú ocánti laga loi. Toi feto furer, toi kessú video hoi no farir, toi kessú hókumotor andar ham gorí no farir. Toi zettáran gorí faijjé, tará mani tuáñre video gín aní diláu di diya. Toi Molnobi sáb hoó de giyé, video gín aní diláu. Macállah, macállah. Toi yián kessú mani añárar zibá uggúa Nur Kamal bái buli hoór, ibár hañsé ekká uore hárottót foóñsibálla Molnobi sábore yián ekkán aros gorér. Toi yián bái añára yó fúni bade yián añára yó usila boni. Hábainna de hoóinna yián beggún Allar torfóttun. Toi yián tuáñr hañsé foóñsailam niya. Tuñí kessú mani añárar Nur Kamal bái hoó de ibár hañsé ekká uore foóñsai diba buli yián añára acá ummid aros gorír beggún. Zeddún moóic aiccé, moóic inor torfóttu de gura 300, 350 lóti moóic óibo. Toi inor torfóttu mani yián añáráre kessú mani family ni, family, family. 350 foijjonto. 350 family ttún moóic aiccé, moóic inor torfóttu mani añáráre zettó yián ekkán hoiyé, yiánor torfóttu ya zimmagan, añárar zimmagan adai fán lager, tuáñre kessú record gorí hotá diyum, toi yián ya tuáñr uore félai dilam. Assalamu alaikum, murubbi sáb, one ke hoódde ki? Assalamu alaikum, añár nam óilde Ibrahim, añí Boddilor IDP kemor manúic de. Añára dhake bazare hái loi no fare de, híndilla murubbi ókkol kenna kenna añára kiyó maincótti ham asé, kiyótti ham nái de. Kiyótti zate ai zai no fare, honikka lori sori no fare de, biyaramor kessa loi de zate bonton óiye de ikkati, hono mikkati kessú niyoli guli no fare de hísabe de háite loite kessú maincótti akka akki de yíanolla. Beça asé de asé, nái de asé, hé hísabe dukké minnote zate soler de hísabe zate añára aiccé de Romzan mac, hossá barir thaimor maze hono kessú gorí no fare, hono kessú allu tallu yó no aiyé de hísabe zate. Yíanor torfótti zate añára yíanti matá tula mikká sine de hísabe zate ikká zate bura buri ókkole beça teça nái de rari beri de, ó bái, keén goittám, añáralla ikká gorí, age yó zate endilla gorí zate hái loi no fari de, endilla thaimor maze kessú tuáñra modot todot zate kessú tuai meçai de dil gede asé, ehón zate kessú no táile endilla de Romzan macot mori zaimó bálla. Hé hísabe zate tuáñra endilla matá ola manúic táki, murubbi manúic táki de, tuáñra hono mikká tuai táki de, añára gorib gondalla kala Allar waste ekká ehsan gorí faille beci behétor óibo. Hé. Murubbi sáb, one kessú hoó zai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí óilam de ekkebar Boddilor kemor, IDP kemor, añár nam óilde Muhammad Islam. Te ehón añár bái Sabi bái hoiyé de, surutiri diya, maire dhakor dhukor bemon zon, gorib gonda ókkol háite loite beci osubidar maze. Te ehón sóge dekí de ói de, añár yían hok gór asé de ebbare. Te ar dur dur manúic ókkol aiyóre yían di, ar musara gór añár yían di bout táki di sabo wa. Te ói aró hoó tuáñra gó bagor manúic, gó bagor manúic, appu ókkol, tuáñra sailé kissú añárar modot ógera kúzi loi di no fare, ende Maulana Nozrul sáb hoó de ibá bout gorib gonda ókkol óile maigi kúzi kissú loi diye hoó de añára fúnir. Onora ekkán gorí meherbani gorí zaiyóre, eta er hañse zaiyóre añárar lá buli saájjo gorí gorí zodi kissú loi di faille Allattú beci beci sóab ókkol faiba, Allah beci rahmot gorí onorare, tará sóal ókkol goróba. Te hísabe uore maiyafuain hodún eçé aiyér de, tará añára zehón aiccé tuáñra eçé no aiccó, tuáñra añára to tuáñra dóle zaiyóre, yían di Maulana Nozrul sáb hoó de yían di zai, ibáre kissú añára de asé kalguzari ókkol buzáiyóre, kissú añárar, giya, tuáñra hoó de asé, tará hono kissú giya gorí fare, saiyóre Allah rahmot goille. Ei ze